Mejuah-juah senina dingen turang i bas Yesus Kristus. Wari enda alu dem keriahen ukur sikataken bujur man Dibata, sebab ipebengketNa denga kita ersembah i bas pekan kebaktin penatalayanen, wari si pepituken, wari si pudina pekan kebaktinta i bas GBKP tahun 2022 enda. Alu tema, ndahiken dahin si mehuli. Alu bulat ukur, sipuji ras sisembah Tuhan Yesus Kristus, arah persadanta selaku kalak si tek. Marilah sisehken puji-pujin ras pertotonta man Tuhan. Radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, si kundul i bas Kinirajan Surga, i bas jam berngi enda Tuhan, tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia. Sebab tergejap kal man kami Bapa, kerna keleng ras lias ateNdu. Tetap iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Seh pe i bas berngi enda Tuhan, ialoken kami denga kejuah-juahen si rehna i bas Kam nari. Tangkas Bapa man baNdu kerna kecibal kami kerina anak-anakNdu. I bas rumahNdu si badia enda nari pe Tuhan, tetap kami mindo pergegeh ras perkuah ateNdu. I ja Bapa i bas wari si terakhir enda, pekan penatalayanen kami berngi si pepituken. Tole ate kami Tuhan guna ndengkehken kataNdu. Gelah alu bage Bapa, ngasup kerina kami anak-anakNdu menatalayanken kerina aturen-aturen si harus ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda pe Bapa, la lupa kami ertoto nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Si kentisik nari Bapa guna ndengkehken kataNdu, arah kemahenNdu pandita kami, si nehken kebenaren kataNdu man kami. Bage pe nandangi pendeta kami si nehken kataNdu i bas paksa enda pe Tuhan. Pasu-pasuNdu pe kerna persikapenna. Gelah alu bage Bapa, tangkas ras jelas iturikenna kerna kebenaren kataNdu si bas paksa enda sisehkenna man kami anak-anakNdu. Janah bujur pe Bapa, i bas paksa enda, tetap kami mindo ku adep-adepenNdu. AlemiNdu pe kerina Bapa kerna kekurangen kami. AlemiNdu Bapa kerna salah lepak kami. Gelah metunggung kami ngaloken kataNdu i bas paksa enda. Endam pengarapen, endam toto kami Tuhan, isehken kami ku bas tanNdu alu meteruk rukur, sebabna reh kami i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Pematang kegeluhen kami. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kita kerina tedis, sipermuliaken Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 192 ayat si pertama. Kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras Kam kerina gelah. Amin. Kenca bage itatap Dibata, janah iidahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Mari ras-ras kita rende muji Tuhan. Kerina enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Enda me turi-turin kejadin si nasa lit. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. Ijadiken Dibata terang, lit matawari, bulan, bage pe bintang-bintang, perik ndemi awang-awang, rubia-rubia si mbelin i lawit, i daraten turah i bas taneh nari sinuan-nuan, sinuan-sinuan. Ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna. Kerina si ijadiken Dibata tuhu-tuhu mehuli, ipasu-pasuNa kerinana. Mari ras kita rende muji Tuhan. Pengakun ras pengalemi dosa. Manusia la erkemalangen man Dibata. Erkiteken si e Dibata mereken ukumen. Dosa enggo engkenai kerina manusia i bas doni enda. Arah sekalak manusia. Dosa tangkas teridah arah perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia. Manusia arusna njagai dingen ngusahai tinepa Dibata alu mehuli. Tapi enggo ncedai dingen la mpekena-kena tinepana. Dosa e si maba ku kematen. Mari ras kita rende muji Tuhan. ngelapetken dosa-dosangku. Kote aku perban ndehereng tep-tep wari. E maka kuakui dosa-dosangku man bandu, salah lepakku pe lalap lit kubuniken. Mari ras kita rende muji Tuhan. Bagi kerina manusia jadi kalak perdosa erkiteken kinilapatuhen si sekalak jelma e, bage me pe kerina manusia iperembakken ras Dibata erkiteken kepatuhen sekalak jelma si deban, e me Jesus Kristus. Mari ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ngoge kitab Jesaya bindu 3 ayat 10 seh ku bas ayat 11. Jesaya bindu 3 ayat 10 seh ku bas ayat 11. Enda ayat genep, kerina kari si diberu ngogesa, ayat 11 ntah pe ayat ganjil, enda kari iogeken kerina si dilaki. Mari si pepayo pustakanta, Jesaya bindu 3 ayat 10 seh ku bas 11, si benaken i bas si diberu nari. Kalak bujur la banci lang malem atena, janah si mehuli reh man bana, bekas pendahinna si mehuli banci inanamina. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Puji-pujin ras pengataken bujur isehken kami man bandu. I bas Jesus Kristus Tuhan, si enggo reh ku doni enda, guna jadi kahul kami, Mulahi kami i bas kerina utang dosa kami nari. Bujur i bas kekelengenNdu si simpar man kami. Labo sekalak pe kami ngasup ngulihken ntah pe ersimulih nandangi kai si enggo ibahanNdu. Tuhan, pulung kami kerina anak-anakNdu guna ngorati kerna kataNdu. Pemeteh si serta Kam kap empuna. Bereken man kemahenNdu, Tuhan, alu kuasaNdu. Gelah kutupung kemahenNdu ersemekah nuriken kataNdu. KataNdu e ergegeh dingen erkuasa. Dingen kerina perpulungenNdu si ngantusisa pe banci erbagesna pengantusina kerna kataNdu. Dik enggo pe iantusina, ngasup ka ia terbagesen guna ndalankenca bas kegeluhenna. Pakeken kemahenNdu, Tuhan, jadi perkakasNdu guna ersemekah nuriken kebenarenNdu. Sebab mindo kami man baNdu alu ukur meteruk pengalemi dosa, i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras-ras kita ngoge kitab Epesus. Epesus bindu 2 ayat 1 seh ku bas ayat 10. Iogeken kami isina nina bagenda. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate me pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang. E me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata, gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa, si lanai kal langlang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man baNa, man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Seh jenda me pengogenta. Mejuah-juah man bandu kerina. Selamat tahun baru. Ya, aminna pe bas mimbar enda ngataken selamat tahun baru enggo me seh e ari. Sebab enggo pe banci kita ku gereja enggo puji Tuhan. 2 tahun masa sulit pandemi Covid, banci kita bertahan dalam situasi sulit. Enda me si banci sinanami. Sue ras pedah i bas runggunta nari makana diskusinta melalui chat, bage pe si ikirim man pandita, bage pe man pertua diaken sektor mungkin, pengepkep, enda ibabai kami ka lebe ope lenga ituriken kami kerna Kata Dibata. Mari sisiksiki ras situriken bentuk pengajaren-pengajaren guak si pernah sibegi subuk langsung kalak reh ndahi kita ntah arah media sosial. Jadi penungkunen si pertama enda tentu kam ngenca metehsa. Ise si pernah reh langsung nuriken pengajaren si guak man bandu, bage pe arah media sosial si iogendu. Tapi adi sinen secara umum, lit nge pengajaren-pengajaren si banci mabai kita ku bas meragukan tentang kuasa Tuhan. E maka si nomor dua, ipersada kami kari bas mereken penjelasen, kira-kira kai nge ibahanndu guna mbentengi kam gelah la bengket ku bas pengajaren si la tuhu e. Jadi pengajaren guak, ya, si pertama, si meragukan kerna Yesus adalah Tuhan. Sebab labo ia ngasup ngenen Jesus 100% Allah dan 100% manusia. Ya, tetap 100% Allah kecuali berdosa dan berkeluarga. E maka sinen ka terdauhen i bas pemahamen pengajaren si ngatakenca Dibatata bayak. E maka kita labo perlu ersembah. Man kai kin si bereken man Dibata adi bas Ia nari nge rehna? Jadi berlindung untuk tidak merespon berkat Tuhan dengan tidak memberi persembahan. E maka si berikutna mungkin ya, melala ka nge kari si enggo pernah ibegindu, si ngatakenca enda piga-piga kali enggo pernah isenaken kami, katakenna, "Aku enggo mulih-ulih ku surga." Sementara Tuhan Yesus reh surga nari, e makana ku doni enda, doni nari lawes ka Ia ku surga, asa gundari kita sangana ertima. Tapi Ia enggo nina pitu kali mulih-ulih ku surga, ise kin Ia? Jadi gelah kita pe kritis nandangi pengajaren-pengajaren si benar ras si la benar. Dingen pe kalak si la tek nandangi kekeken. Ya, kekeken Jesus itu adalah dongeng. Tidak terbuktikan dalam fakta. Perban labo enggo pernah lit kalak enggo mate telu wari, keke mulihken nina. Jadi jawabenna sangat sederhana. Baca fakta literatur sejarah. Tupung ia ngenanami kiniseran, tertera bas pengakun kiniteken, masa pemerintahen Pontius Pilatus. Tahun piga e, banci sinen bas literatur. Jadi alu bage kita pe harus ngeteh apai pengajaren si benar ras si la benar. Enda si pepayo, janah mungkin pe melala ka nge si enggo pernah sibegiken. Tapi konteks kitab Epesus, ya, i bas kitab Perbahanen Rasul pengogenta si rebi nai, ya, adi sinen konteks kitab Epesus, maka Demetrius ia erbahan patung Dewi Artemis. Idayakenna man kalak bahwa nina Dewi Artemis dapat memberi kemakmuran, kesuksesan, dan segala-galanya. E maka tupung reh Paulus nina, "Labo patung nina man sembahen, si erban patung e lah hebaten asangken patung ne," nina. Dungna lanai kalak nggit nukur patung ndai, kurang nggo uang masukna. E maka ipepulungna kerina jelma reh nina, "Mari pulung kita kerina. Adi ndekah kari Paulus enda jenda ngajar kerna Kata Dibata, kerna si kataken e, nandangi lanai lako daya-dayata e, lanai lit senta," nina. E maka enggo gerupuh kota Epesus erkiteken pengajaren Paulus yang singkat, sangat sederhana. Kita harus menyembah pencipta, bukan yang dicipta. Jadi, enda me kira-kira piga-piga, mungkin kam pe melala ka nge bacandu literatur, ntah pe banci inendu i bas Google melalana pengajaren-pengajaren. Jadi, kai dage si banci siban guna membentengisa? Gelem pengajaren si benar. Si salah labo man daramen, asal enggo gelem si benar, eteh nge apai dungna si salah. Kuga carana, tutus kita mempelajari Kata Dibata, Mungkin arah saat teduh keluarga, ya, PAA, penelaahan Alkitab, ditelaah, ya, igar-gari isi Pustaka Si Badia. Jadi alu erban kebaktin keluarga pe sangat nampati. Sebab keluarga harus menjadi sekolah PAK, pendidikan agama Kristen. La cukup pendidikan agama Kristen hanya seminggu sekali man anak-anakta. Harus tiap wari. E maka orang tua harus menciptakan rumah menjadi sekolah pendidikan agama Kristen guna nuanken pengajaren man anak-anakta, sebab ia pe enggo cukup kritis kal i bas melala penungkunen si begina arah kalak si deban, mungkin pe si inenna arah Google, ras mungkin arah Instagramna, banci jadi pe arah Facebook, ntah pe arah grup-grup WA-na. Enda me si banci tambahken kami, mungkin enggo melala penjelasen-penjelasen panditanta bage pe pertua diakenta. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, i bas berngi pendungi kita ngikuti Pekan Penatalayanen enda, ibabai kita guna ndahiken dahin si mehuli. Kai kin alat ukurna erban si mehuli? Tentu e Kata Dibata. Kiniulinta e rehna i bas Dibata nari, i bas pengajuk Kesah Si Badia. Sebab adi Kesah Si Badia si ngajuk kita guna erban mehuli, e la terpesinik, la terpengadi. Perban kai Kesah Si Badia e akan membangkitkan, ya, menuruh kita gelah banci ngelakoken melala si terulin bas kegeluhenta. Adi i bas realitana kegeluhenta, ban kalak mehuli maka kita ngasup erban mehuli. Tapi dikune la ban kalak mehuli, mungkin kita lebih keras untuk tidak mau melakukan sama sekali. E maka, situhuna adina si ban mehuli, balas kalak ka erban mehuli, situhuna kita lanai mehuli. Sebab enggo dung galarina si mehuli si ban kita ndai alu kiniulinna. Berarti kita kembali kepada nol, tidak melakukan apa-apa. E maka i bas kiniulinta pe mekatep kal terjadi, ya, i bas kiniulinta si mekatep kal terjadi, sidarami dalan gelahna kiniulinta e sada paksa dibalas. Tupung la ibalasna kita akan kecewa. Ndele ateta, mungkin kita tangis, mungkin kita putus asa, mungkin pe sidarami kesalahen si banci nuriken kekesalenta bahwa kebaikan-kebaikan yang diabaikan tidak diingat kembali. E maka i bas ndahiken dahin e mekatep erkiteken ikataken kalak mehuli kita, maka siban ka mehuli. Adi la kataken kalak kita mehuli, la ka kita nggit ndahikenca. Jadi uga carana gelahna kiniulin e bas nari rehna, bukan karena pengaruh dari luar. Sebab orang yang baik bukan karena orang yang membuat dia baik, tapi memang karena dari dalam dirinya lahir untuk berbuat baik. Resiko pang ia ngalakenca, adi nina anak-anakta genduari, berani pasang badan. Jangan hidup di zona aman. Ula kam geluh bas zona aman. Gelah ula kataken kalak kam jahat, merambit, umpamana, ya, idahndu pe je pelanggaran-pelanggaran, ya sudahlah, tak apa-apalah. La kita siap untuk ngalaken tantangen tupung lit penilaian yang berbeda dengan pikirenta. E maka kai nde si ikataken i bas kitab Jesaya, kalak bujur la banci lang malem atena. Janah si mehuli reh man bandu. Bekas pendahinndu si mehuli banci inanamina. Kalak bujur ikawali kebujurenna, ula kam mbiar jadi kalak bujur. La gia genduari, ntah la gia kalak si isampetindu ndai erban kebujuren man bandu. Melala kalak bujur ibereken Dibata bas doni enda si banci nampati kita. Adi sinen kitab Jesaya enda menjelaskan tentang hukum tabur tuai. Si suanndu e genduari erkiteken lit i bas kam pengaruh yang paling hebat, menekan, mungkin la lit gegeh kalak si deban guna mbalas kebujurenndu e, ula kam lupa nina. Maka kai si isuanken kita e, i bas paksana pagi, la sieteh katawari. Adi sietehlah katawari paksana pagi reh si e, kita boleh bersiap. Silatihna da kam, lanai kita megegeh je reh. Lang adi megegeh denga da kam banci kap kentupisken. Tupung kita lanai megegeh je me ia reh. Tapi teklah, kalak bujur la banci lang malem atena, sebab engkai tidak merasa bersalah, tidak pernah merasa berdosa. Perban kai salang kin pusuhna. Nendu anak-anak adina merdeka ia. Mulih ndai sekolah, la ia ndai bolos misalna, la ka ndai panna uang sekolahna. "Apa kabar?" nina orang tuana kam, "Mantap," nina. Tapi si bolos ndai da kam, "Ba maka kelsu nakku," ninta. "Oh, banyak kali tadi," tah kai bana jawabna. Gelahna kai nutupi kesalahenna. Perban kai hatinya dan pikirannya tidak merdeka. E maka adi la merdeka pusuhta ras perukurenta, susah untuk berbuat baik. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Bicara la pe kataken kalak bujur man bandu bas kam erban mehuli, la pedah kitik ukurndu. Bagi perdalan jam nge geluh enda, jam agi ada kam. La pe nendu usur-usur nang dahinna. La pe katakenndu bujur usur-usur nang dahinna, keri kari baterena maka ngadi. Usur-usur nang lalap. Kita mon-mon malang, siban mehuli, la kenca lit kalak ngingetca, ngadi. Bage. Jadi, bage me keleng ate Dibata si tetap usur-usurna. La tergantung kebaikan manusia, la tergantung kiniulin manusia. Adi ban kiniulin manusia maka Dibata erban mehuli, tentu la kap kin lit bedana kita ras Dibata ma bage. Kalak jahat la banci lang bene, kejahaten si ibahanna man kalak genduari ibahan ka man bana. Bicara si ulih-ulihi ayat enda, si jahat ban kita genduari e, bicara merdeka pe kita 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, ula kal pagi enca 40 tahun reh man banta kejahaten si deban, lanai kita pagi je megegeh. E makana kai si banci mehuli, si ban kita memerdekakan kita. Endalah si perlu silakoken, kita renungkan bersama. Gendek kal ngenca nggeluh enda, singgah saja. Kai dage banci sinen i bas pekan penatalayanen enda menata kebaikan-kebaikan Tuhan? Sebab engkai si ban kita marenda, mungkin 20 tahun si lewat, sitekteki batang kayu, laut e tala keleng, udara pe la siperdiateken, gundari me enggo sinanami. Ngituh, enggo pe pasang AC 16, kurang bergeh. E maka kai si isuanndu marenda, peranindu pagi nina, terbukti sekarang. Adi enggo ka lanai kita je, ndu lanai jadi pertimbangan man banta, nggeluh denga kita. Masih kita saksikan penderitaan itu. Siidah denga sinanami, em penderitaan yang paling sangat menyakitkan dalam hidup. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, perenungenta i bas pekan penatalayanen enda. Adi sinen ndai i bas invokasiota, kerina iban Dibata mehuli. Kerina iban Dibata mehuli. Enggo sikap banna ratur kerina. Saling membutuhkan ciptaan Tuhan satu dengan yang lain. Tapi erkiteken kerangapen manusia, la iperdiatekenna tinepa si deban, akapna ia derek nggeluh sisada. E maka tangkas kal ikataken i bas kitab Epesus enda, i bas paksa si lewat erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Adi mate pertendinta, lanai kin lit kai kin, lanai lit sinyal, lanai lit je, ya, responta nandangi hal-hal yang baik. Lang mon-mon dah kam kepate kap ukurta. Siidah kalak man sampaten pinggir dalan umpamana. Bas pusuhta e kin pe mis nge teguna, teguna tante guna nampatisa. Babaina kita guna nampatisa, turah ateta mekuah nampatisa. E la ban gegehta e. Labo terpala-palai adi la kin e biakna bas nari da kam. Labo terban nggit biak nampati adi la kin e bas nari rehna. Enda me si perlu sipelihara gelahna pendahin Kesah Si Badia, la kita mate erkiteken dosa, tapi Kesah Si Badia e me si mpegeluh pertendinta. Gelah biak doni si maba kita ku bas kejahaten e, si mabai kita ku bas kebenen e ndauh bas kita nari. Sebab engkai kerina perbahanenta si mehuli e labo ban beluhta, tapi ban lias ate Dibata. Keselamaten si ialoken kita labo ban erkiteken kengasupenta, tapi pelin-pelin erkiteken perkuah ate Dibata. Perkuah ate Dibata e la ersibar. Adi aku kekelengenku ersibar. Kam pe tentu bage kang. Adi enggo tancap gas kam nampati lalo lit gunana, ampun ninta me bage. Nyerah ninta. Enggo siajarken, enggo sisampati, la erdalan. Ih, mis nge, angkat tangan ninta. Tapi Dibata la pernah menyerah bagenda kak kita buena bas doni enda, macam-macam kerina lagu langkahta. La ngadi-ngadi kita erban kejahaten. Tapi tetap teridah keleng ate Dibata. La ipeinget-ingetna dosa ras kesalahenta. Man tep-tep kalak si nggit ngakuken dosa ras kesalahenna, iberena tetap dalan pulah. Iberena dalan keselamaten. La kin luar biasa nge keleng ate Tuhan man banta. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Jesus, ipekeke Jesus Kristus i bas kuasa Dibata. Janah itamaken Ia i bas kundul arah kemuhen ingan si meganjang. Enda me kedaulaten Dibata. Janah e me jadi janji jaminen keselamaten man banta. Maka kerina kita pe atan bengket ku bas kiniulin Dibata. Jadi, pernah bagenda termasuk ka nge ku pengajaren, ku penungkunen wari si erbinai. Erban mehuli kita untuk kai? Apakah untuk selamat, supaya masuk sorga, atau supaya mendapat berkat? Konsep si e tipis kal, setipis kulit bawang. Berbuat baik supaya masuk sorga, supaya dapat berkat, supaya berkelimpahan. Ras berbuat baik karena sudah menerima keselamatan. Jadi erkiteken enggo sialoken keselamaten bas Dibata nari, utangta, tanggung jawabta erban mehuli. Jadi la lit e hubungenna ku bas prestasi untuk masuk surga. Enda pengajaren si enda sangat tipis. Sebab labo erkiteken berbuat baik masuk sorga. Tapi orang yang sudah menerima keselamatan yang dari sorga di dalam Yesus Kristus, tanggung jawabna berbuat baik. Erbahan si mehuli. Erban mehuli enda la suka. Mehuli pe akapndu banci ngelakap kalak e mehuli. Kam enggo pala-palaindu, enggo curcur panasndu, enggo latih akapndu ngerana, lanai tanggong-tanggong umpamana, la begikenna, labo dalih, kam lanai tuntut Dibata. Ula pelepas. Kiniulin e bene bas kam. La lit perbahanen si mehuli ban kita genduari sia-sia. Mehuli bandu genduari tidak ada yang sia-sia. Semua akan diperhitungkan Tuhan. Uga carana mperhitungkenca, turah ka lalap ukurta erban mehuli man kalak si deban. Lang ma banci kak kenisa ateta ngadi. Lanai ateta bage, tapi tetap ipeturah Dibata. Bas kalak si deban pe ipeturah Dibata ka kebaikan-kebaikan. I bas kegeluhenna seh makana doni enda tetap terawat dengan baik. La ateta keleng doni enda, bere Dibata si ngkelengi doni enda. Sebab engkai, adi la kin lit doni enda, masap doni enda, kita pe ikut nge masap. Bene doni enda, kita pe ikut nge bene. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Lias ate Dibata enda, e me pemere si maba kita ku bas keterkelinen. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Ula sipujiken banta le. Ula keri, dila marinda aku je, lo lit gereja bahagia enda nindu, la pe ita je, nggeluh GBKP enda. Aku pe la naik bahagia enda, menggeluh kang GBKP enda. E maka pertua diaken pe, sanga je kita tutusi, la pe ita pagi je nggeluh kang GBKP enda. Bage pe ngawan perpulungen, je kam gundari jadi anggota jemaat, tutuslah, la pe kam pagi je nggeluh nge GBKP enda. Jadi ertina Tuhan tetap memberikan orang yang baik menjaga gerejanya, menghidupi gerejanya. Tapi diderek nge berbuat baik, ulalah tanggung-tanggungi. Ula kin rusur ninta bagenda, lit kalak je man sampaten. Mekuah kal ate. Mikuah pe lo reh-reh. Lang taruhken ka gia min. Cikampanndu mikuah dua porsi, enggo sedak. Enggo man sukat-sukaten ku beltek kalak, ma ingetndu nai. Kuakap zamanndu nge ari mami, neneklah. Besurkenca ia, dua sendok ku ja, telu sendok ku ja, dua sendok ku ja. Enggo man sukaten si bas beltekna ndai, tapi lo lit gejapna man kalak si deban. Lanai bias bage ngenca kegeluhenta. Di perlu kin memang sampati. Sampati labo pernah kalak musil nampati. Tidak ada orang menjadi miskin ketika menolong. La lit. Em rahasia kebesaran Tuhan. Bage me luar biasana keleng ate Tuhan nampati kita. Makana i bas tahun 2022 enda, kai dage si banci sigejapken lias ate Dibata guna ngkelengi tinepa Dibata enda? Ya, mungkin enggo iajari kita selama pekan penatalayanen ya. Paling tidak salah sada adi ninta merak menanam pohon kai kerina enggo biasa. Ulanai dage sipake botol Aqua ras gelasta, baba cangkirta rumah nari asal pulung. Menggo urak Aqua. Erdahin kam bapa kami, baba termosndu. Kam pe nande, baba, enda mon-mon la ka kin siakap berkelas, adi la baba Aqua. Adi merek inemen te ojo iri nina, enggo musil anak ah ndai naka kalak. Sali kang inemen arah langkata labo Aqua merekna, ojo iri. Kailah ojo iri e teku nai, kepeken jangan cemburu. Sebab laune pe labo merga kel sada botol Aqua si 600 mili, adina Aqua merekna da kam 3.000 adi grosir buat. Adi bas lampu merah 5.000. Das pesawat 25.000. Adi tama ku Singapura, lanai teta minem. Rumah sajam kita kari minem, nina. Gawah-gawah ia ku luar negeri, minem pe kapna rugi. Jenda ka andu roncah-oncah, nggeluh lau keran gereja, nggeluh keran rumah, si matekenca pe la lit, ban peraturen rumah. Ise masuk kamar mandi, pegeluh keran. Dung darat kamar mandi, dem ras la dem bak, mateken keran. Mon-mon da kam nggiten kita nggalar asangken gratis. E maka pernah nina sangana kami naruhken adekku berobat ku Penang. Aku kadang-kadang heran nengok kalian, nina. Beli aku apa, beli air satu jerigen di negara kalian murah, nina. Melo man tukuren pe, bacing pindo pe, ku keran kelak e, mekin. Cen ukur lau infus 2.500, lit senta. Jadi kai dage ateta? Siban kita genduari menentukan masa yang akan datang. Kai dage siban guna pekena-kenasa? Ya, aku la ngadi-ngadi kuturiken pengalamanku, baba kebaktin ku Laja. Dung khotbah mis ka ndu pertua diaken babana mangkok-mangkok kaca. Enda pendeta pandu duku nina. Bujur-bujur ningku. Kuat kam, bak bandu mulih nina, banci ningku ka. Berena ka ndu sada kotak apa, Indomie si jumbo. Nande, asa kai e ningku, sab kuteh pe kondisi perpulungenta susah. Lang pendeta e lit turah 12 batang duku belakang gereja e. Melala banna kas runggunta nina. Ih, bicara bage kak ndu kerina, menggom kak ndu kas umum e pe enggo nangkih kerina, diakonia e pe enggo man penangkihen kerina mekin. Sebab kai enggo melala kalak si mehuli turah ukurna nampati. Em kira-kira mpekena tinepa Dibata. Marenda tupung isuan batang duku ndai nina, je marenda pajekken gereja, je isuan batang duku e pandita nina. Enggo mate si nuansa ndai. Nai je. Asa gundari asal reh tamu gereja, aku pe daten. Lo pernah kuinget aku banci pe dat duku gratis bagah ndai buena sa. Tiga enda tukur enggo 15.000 sada kilo. Ndi baba nina. Kerina nge nanamisa. Sejuk udaranya. Jadi, mulailah dari apa yang bisa kita lakukan menjaga ciptaan Tuhan. Kiniulinndu la lit sada pe si sia-sia. Ula kapndu rugi erban mehuli. La pe inget kalak, la pe kataken kalak bujur, ma pe diate kalak, lakoken sajalah. Si perlu siciptaken genduari, kita meminta Roh Tuhan memimpin kita supaya selalu lahir dari dalam hati kita, Roh Tuhan bekerja untuk selalu mau berbuat baik. Ula kin nindu, alu man sampaten, lit nge besian nindu, timai kin merigat bajuna maka sampati. Ia alu man sampaten, nderbih pe kuidah enggo kam ia man Kentucky ninta, lit si merekenca, kerina gargari kal kai si panteman, lanai kal kari atendu nampati ise pe. Ya, etah si pepulung penampatta, sampati bapa si anu, kuah ate. Ih, sampati nindu ka, kuidah ia nderbih minum boba. Kepeken ia pe labo pet, tapi ban tukur kempuna inemna. E maka labo melala kal man bahasana dia tindur ban mehuli. Sampatilah. Adi enggo reh bas ukurndu, enggo tergerak bas pusuhndu, ula pelepasndu tangko iblis. Jangan biarkan dicuri iblis. Bahas kari kerina, "Ih, ku salon kakak ia nderbih," ninta. Kepeken si persalon ndai ndarami pasien, erkiteken baru denga lit ilmu baru. E maka perlu ia pasien baru. Adi darami kalak si lit senna tentu rukur nge ia. Labo ia nggit bagah ndai ngenca bahanna, daramina kang si berkelas. Adi bahan si man bana ndai, si uga pe berek. Umpamana. E maka adi bahasndu kerina atendu guna nampati, asa ndigan pe la kam nampati. La lit ukurndu guna erban mehuli. Tapi adi lit ukurndu bas nari, em si man peliharaan itulah yang kita ciptakan. Mohon hikmat sama Tuhan, supaya selalu bergetar hati kita, terpanggil hati kita untuk berbuat baik. Idahndu je sampah. Ih, bicara turut kari ndekah e, sontar nge kari doni e, tendu min mis, buat. Enda lang, jeng kari nande Monik, tendu. Maka riangkat bapa Monik, tendu. La rugi. Labo keri gegehta. La keri gegehta guna nampati. Kai si banci bandu ula timaindu pagi, sebab kesusahan wari si pagi pe enggo ka nimai kam. Kiniulinndu si sendah, lakokenlah, sebab kiniulin si pagi pe enggo ka nimai man bahanenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ikataken kami man bandu. Keleng atendu simpar man kami guna nggalari utang dosa kami. Ula kal kam ertaktak nandangi salah lepak kami, Tuhan. Maka metunggung kami iatanken ipekuanakken jadi sikerajangenndu. Keselamaten si iberekenndu man kami em jadi asam kami guna erban mehuli. Si nibahan kami genduari e, ulihna man generasi kami berikutna. Kai pe si iban kami ipertanggungjawabken kami i bas paksana. Dikune lit kapndu si la payo gundari ilakoken kami, alemi kami, Tuhan. Gelah banci ka ialoken kami kiniulin i bas Kam nari guna wari si pepagina. Geluh kami i bas tanNdu, kai si jadi pagi pe labo ieteh kami. E maka guna ndalani kegeluhen enda, sampati kal kami, Tuhan, guna ndalanken pedah-pedahNdu, gelah kiniulin si enggo ibahan Kam nandangi doni enda tetap jadi kiniulin i bas kegeluhen kami. Kam Dibata kami, biakNdu mehuli. Enda me jadi usihen kami, i bas kami erkiniteken dingen erkemalangen man baNdu. AlokenNdu kami, Tuhan, alemindu kami, Bapa, sebab Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan i doni enda. Iajuk kami ras kam kerina tedis, guna ngakuken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari. Si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat enggo banci kam kundul. Mari siendesken buah kinitekenta, pengataken bujurta man Dibata i bas pemasu-masunNa kegeluhenta. Sada bagin ulih latihta ncari si enggo ipasu-pasu Tuhan, sipersembahken jadi persembahen pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen. Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si enggo ibahanndu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Mari ras-ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ersada i bas pertoton ertoto kita. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit gegeh i bas kami ras ngasup guna mere man bandu? Si lit i bas kami, Kam kap empuna. Erkiteken kuasa keleng atendu erdahin i bas pusuh kami. Terdilo pe kerina kami anak-anakndu, nehken tanggung jawab kami selaku anak-anak Tuhan, guna numpak-numpak dahin gerejandu, i bas kami nehken persembahen pengataken bujur. Erdahin kami kerina lit ulihna erkiteken Kam si masu-masusa. Bujur Tuhan, ajari gerejandu i bas makekenca, Si tading pe terbeluh kami ngkelolasa. Gelah bakas pengajarindu Tuhan erkecukupen geluh kami, sebab Kam kap si nampati kami. Itotoken kami pe, o Tuhan, kerna kecibal doni enda. I ja i bas piga-piga ingan lit bencana alam. O Bapa si Mada Kuasa, tentu melala anak-anakndu si erndele ate, si erkesusahen, si erceda ate, si nasa lit enggo keri, si enggo iperjuangkenna ndube, lanai lit si tading, geluhna tergantung i bas penampat kalak si deban. Tek kami, Tuhan, labo lit si metahat i bas Kam, guna memulihken keadanna i bas paksa si akapndu payo guna ialokenna. Bere maka ia megenggeng dingen megegeh guna ngalakenca, sebab tek kami perbeben si iberekenndu e pe mbelin kal gunana man kami, gelah kami reh rembakna ras Kam. O Tuhan, ertoto pe kami gelah kerina ngawan ni perpulungen ngasup ndahiken dahin si mehuli. La rahan-ahan pusuhna, erkiteken kuasa Kesah Si Badia turah i bas pusuhna, ngajuk ras mabai ia guna mabai ras ngelakoken kiniulin. Sebab kiniulin si ilakokenna genduari, ulihna i bas masa si reh enda pe. Janah kiniulin si iberekenna e, em tanda bukti, tanda keleng ate Dibata si enggo ialokenna, icidahkenna bas kegeluhenna si tep-tep wari. Bujur Bapa, mehuli kerina ngawan ni perpulungenndu ras serayanndu, bekas pendahin kuasa KesahNdu si Badia. Sampati ia Bapa maka la lit ukurna ilat nandangi kalak, janah ia pe la nggit erban ilat man kalak si deban. Gelah alu bage Bapa, dame sejahterandu ngiani doni enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami, nandangi kekelengen kami nande Marheni Beru Bangun. Rikut pe ras kekelengen kami nande Erna Beru Barus. Kondisi kesehatan orang tua kami enda tangkas man bandu. Dudurken tanNdu si melias guna ngangkatken kerina penakit si ndenden bas daging kulana. Kerina anak-anakndu si sakit subuk i rumah ras i bas rumah sakit, kuasandu memulihken secara sempurna kesehatenna. Si erceda ate Tuhan, Kam si ngapuli ia, gelah banci pe tetap ia megegeh dingen megenggeng i bas penumpak-numpak KesahNdu si Badia. Bage pe ngawan ni perpulungenndu si genduari lit perbeben erkiteken la ersada arih, bapa ras nande, pelembab pusuhna Tuhan, gelah banci pe ia erdame, sebab dame sejahterandu me jadi gegehna i bas ndalani kegeluhen. Anak-anak pe tutuslah kerina i bas sekolahna, bas pendahinna, i bas jabuna pe si keleng-kelengen, mehamat orang tua, orang tua pe la ipesega-segan anakna jadi merawa, em toto dingen pengarapen kami. Bujur Bapa, perpulungenndu pe banci ngikuti pekan penatalayanen enda setia seh ku bas wari si sendah. Perpulungenndu si ngikutisa secara live streaming pe, pasu-pasundu ia. Kemalemen ate jadi sikerajangenna. Dingen pe, o Bapa, wari si pepagi, gerejandu erbahan kebaktin Minggu ras lakon persadan si badia. Banci pe kerina serayanndu si ertugas ndahiken dahin alu tutus ras ertanggung jawab, erpalasken erkemalangen man Tuhan. Bage pe perpulungenndu nterem pagi ikut i bas lakon persadan si badia, salah ras lepak si ilakokenna man Tuhan. Bage pe man teman manusia, nggit ia si alem-alemen salah, gelah banci kerina kami metunggung man ras minem sada meja ras Kam i bas meja lakon persadan si badia. Bujur Bapa, enda me pengendesen kami, enda me pertoton kami. Kerina kemahenndu, si ndahiken dahinna i bas wari si pepagi, simpar pasu-pasundu numpak-numpak kegeluhenna. Sirang mulih pe kami kari, mejuah-juah ka kami kerina, pemimpin bangsa ras negara kami, bage pe pemimpin gerejandu i japa pe ringan, kuasandu simpar guna ngajari ia i bas ndahiken dahin si enggo iampekenndu kempak ia. Terpuji Kam sebab Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari radu ras kita kerina belasken ketetapen ukurta guna ndahiken dahin si mehuli. Tetaplah kam ndalanken kebenaren si rehna i dur Dibata nari, si enggo iajarken man bandu, dingen enggo tuhu-tuhu kam tek. Pustaka Si Badia rehna i bas Dibata nari, erguna i bas ngajari kalak. Dahikenlah dahin si mehuli. Amin. Mari ras-ras kita rende muji Tuhan. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jadilah kam saksi ni Kristus i bas ndahiken dahinna si mehuli. Guna ngasup kam ndalanken pedah pendilo Dibata enda, alokenndulah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari siujungi kebaktinta, radu ras kita ertoto, toto kita. Ernolih-nolih kami ngataken bujur ku adep-adepenndu si badia, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga. I ja Tuhan, kebaktin pekan penatalayanen wari si pepituken enda enggo ka banci erdalan alu mehuli. Janah kata Tuhan enggo seh man kami kerina perpulungen, bage pe pasu-pasu enggo aloken kami, rehna i bas Dibata nari arah kemahenndu pendeta kami. E maka bas enda Tuhan, tetap kami ertoto, terkhusus jenda nandangi serayan Tuhan, pandeta kami. BerekenNdu man pandeta kami sada keluarga, karena kesehatan, bage pe rejeki si simpar, gelah alu bage Bapa i bas kerina pelayanenna pe, tuhu-tuhu ngasup ia ngelakokenca bage si ngena ateNdu. Jenari Bapa, kami kerina anak-anakNdu perpulungenNdu pe, tetap mindo kami gelah Kam si masu-masu kami. Jenari Bapa, sirang mulih kami i bas kentisik enda pe kari i rumahNdu si badia enda nari. TaruhkenNdu kami kerina anak-anakNdu ku ingan kami sekalak-sekalak. Jumpa pe kami ras keluarga dem i bas keriahen ras kejuah-juahen. Enda me pengarapen kami Tuhan, isehken kami kerna toto kami enda ku bas tanNdu, sebabna reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, salam sehat kita ras panditanta. Si leben nalami panditanta, Mamre.